hospital nga a um tabang khat in um in, ahijongle chu eiho semthu thei ahipon. Pathen thilbol ahin tin, tulai lai kimuto a, damsel a operation nanei ho kagel a kakipah in Pathen kathangvah in, damsel a naum uva, eiho jong, eima tohna lampi cheh a kimanchah kit theina diu jong chu Pathen in eipanpi uvin tin, khonung jongle hiche a dammona a kona dam kit, dammo kit talou va, damna hinkho anei ding kina um in. Tin jeng tin eiho in lam sei ding neipon Pathen chu hi jeng in, hatmo le nang tahsan hi, nang tahsan le jongle Pathen bou chu akingaina uve. Hiti chun tunin Pathen henga taona nei utin. Boina damsel a cha kona hospital a hung doh theina dingin, insunga damna nei theina dingin, ti jeng chu tuni a kasei nom ahin, keiho tuni. Bang khat a chu, keiho program mina jong chu kahung uva in, operation